Madam, misie, bonswar. Nou get bann tit pou koumanse. Antie Moris pe briye aswar la, fet Divali selebre zordi pou mark viktwar lalimier lor marenwar. Bann Indou fer lapriyer, alim lalanp ek partaz gato. Zordi se osi zourne mondial diabet. Dapre bann sif ofisiel, anviron 260 000 Morisien afekte par sa maladi la. Nou bann rezervwar lamwatie vid. Pou fer fas problem delo, bann lotorite pe ankouraz bann Morisien anrezistre pou Water Tank Grant Scheme. Deor dan Libi, de bato migran fer nofraz, anviron 100 dimoun perdi lavi. Mersi ou pe get nou zournal. Bonn fet Divali. Divali ki enn bann fet pli inportan pou bann Indou, kot selebre viktwar dibien lor lemal ek lalimier lor marenwar. Enn ti lalanp later vinn rapel viktwar Bondie Ram lor demon Rawan. Reportaz Sarah Ono Nakchedi. Dan bann lavil kouma dan bann vilaz, ena fet de lalimier, ki li swa sou form bann abondan girland kolore ou bann ti lalanp tradisionel later. Divali dan Moris selebre dan lazwa avek enn lespri partaz ek douser. Pou ki nou konpran lorizinn sa fet la, nou al pwiz dan bann krwayans ansestral indou. Semin ki bann lalanp ti ilimine par bann abitan d'Ayodhya pou ekler leretour de Ram, sinbol de limier, apre so viktwar lor demon Ravan, sinbol dobskirite. Me osi laveni de la dees Lakshmi, dees de labondans, non selman materyel, me osi afektif. Pou akeyir la dees de zwa e de limier, ena bann lapriyer an so loner ek ena osi bann rangoli ki desine devan laport bann fwaye. Dapre nou bann liv sakre, dapre Ramayan, nou selebre Divali parski Ram, li retourn Ayodhya, li retourn so rwayom apre 14 an li pase dan lafore. E osi, nou selebre laviktwar kot linn defeat Ravan, ki ti kidnap so madam, tousala, e linn retourn Ayodhya. Divali, li pa zis selebre le retour de Ram, me li osi asosie avek Mahalakshmi, se goddess of prosperity. Li amenn boner, prosperite dan lakaz. Alor nou fer so lapriyer osi pou nou gagn prosperite dan nou lavi. Nou alim lalanp, kot nou priye Bondie, nou dir Bondie, kouma sa lier de lalanp la, li pe eklersi dan nwar, li donn nou lalimier. Parey dan nou lavi, iliminn nou lavi. Dan sertin parti Lind, sa fet la, li presed egalman lasezon de lamwason ek li sinifie lazwa, labondans ek laprosperite. Bann dimoun alim bann diya, bann lalanp later kwit, pa zis pou iliminn zot antouraz, me osi pou eliminn negativite. Divali, li tire depi nom sanskrit Dipavali ek li vedir ranze de lanp. Divali rapel bann valer profon ki anim nou e ki fer ki nou vinn bann meyer et imin. E pou ki tou pas kouma bizin, bann gran ek bann tipti zot tou partisipe dan bann ritiel, alor ki mazorite bann dimoun ki fet Divali fer bann ritiel avan 6 er tanto, bann Tamoul zot finn koumans lapriyer ek finn alim lalanp boner zordi gramatin. Thierry Ramasawmy. Atraver fet Divali, nou pe selebre lalimier sou tout se form. Lalimier ki pe elwagn lobskirite, me osi ki pe eliminn lignorans e ki amenn lazwa ek boner. Enn fet kot bann preparatif finn koumanse depi bann zour bien an avans, dimwin bann semenn bien avan. Tienn gou bray dou dan Quatre Bornes. Nou netway kot nou sarmi ale, kot nou fer lapriyer, nou met enn ti linz nef avek tou bann sarmi, epi nou koumans prepar nou bann gato tradisionelman. Bizin ena bien disiplinn, bizin respe sa gato la. E kan nou pou met nou sanbrani, alor lerla nou bizin, avan nou al met nou sanbrani, nou bizin bengn avek sa dal, avek delwil la. Donk sa dal la, nou pran li, nou pou pas li dan nou latet, dan nou lekor, partou. Nou pirifie nou, nou pirifie nou lekor, e li pou donn nou pou enn meyer lasante. Sa seki nou gran dimoun toultan inn montre. Me la nou swiv li, nou vini mem. Divali res avan tou enn fet reliziez, e se atraver bann lapriyer ki pe demann benediksion Bondie Lakshmi, Bondie de lalimier ek prosperite, sirtou pandan sa period la. Nou pe pas dan bann moman tre difisil, dan bann faz difisil, me nou tou bizin ser lekoud, nou tou bizin marye pike ansam, parski sa malad la, li antie lemond. Me mo espere ki Mahalakshmi, Shiva Perumal, li pirifie latmosfer, liniver partou, ki nou gagn meyer sante e sa maladi la, li disparet a tou zame. partaz enn lot dimansion sa fet la, pandan tout lazourne, lene de sa fami la pou al kot bann pros ek bann vwazin pou ofer zot bann ti bwat ranpli ek bann gato tradisionel ki lafami finn prepare. Ek apre, tanto, o kouse de soley, pou ena lalimaz bann lalanp, prinsipal atraksion sa fet la. Divali, li finn vinn ofil bann letan enn fet nasional ki pe kontribie a plirikiltiralite, enn exanp dan lemond. Nou koz COVID-19 aster la, apre de ka anrezistre le 12 novam, contact tracing pe kontigne. Yer, vandredi, bann lekip contact tracing Minister Lasante finn fer bann swabs lor 400 dimoun pou fer bann tes PCR, tou le 400 negatif, ti fer analiz dan Central Health Laboratory, sete enn kominike Minister Lasante. Nou koz aster la bann zes sinp, prevansion ki avek labitid permet diminie transmision bann infeksion viral. Sa bann zes baryer la kontribie pou protez noumem ek protez lezot. Cynthia Moutou. Li rekomande lav ou lame regilierman avek delo ek savon pandan omwin 30 segonn. Ou kapav osi itiliz enn solision idroalkolik si delo ek savon pa disponib. Pa tous ou nene, lizie ek labous, kar zot bann port dantre pou bann viris ek bann bakteri. Por di mask, li enn proteksion siplemanter, me bizin bien konn met li, pa met li anba nene, anba manton ou akrose a ou zorey. Ou mask bizin bien kouver ou nene ziska ou manton e li bizin sanze toule 4 er. E lav ou lame avan ou met ou mask. Gard ou distans depi lezot dimoun, omwin 1 met distans. Evit ser lame ou fer bann anbrasad. Si zame ou pe touse ou eternie, fer li dan ou koud e servi enn mouswar zetab. Nou revinn lor bann desizion konsey yer pou ena enn preparedness plan pou minimiz bann risk inondasion pandan sezon lapli 2020-2021. Se enn linisiativ Land Drainage Authority an konsiltasion avek National Development Unit, Road Development Authority, National Disaster Risk Reduction and Management Centre ek bann lotorite. Kabine finn pran not rapor Kadri lor analiz bann kapasite zestion risk katastrof klimatik pou Larepiblik Moris. Li finn osi note ki finn met an plas enn komite koordinasion ek swivi pou bann rekomandasion. Fertilizer Advance Scheme finn prolonze pou lakoup 2021 avek bann mem modalite ki lakoup 2020, kouma rekomande par Mauritius Cane Industry Authority. Bann planter ki ena ziska 100 ektar kann a sik pou benefisie sa plan la ek 50 poursan lavans pou aste fertilizan. Minister Lasante ek Bienet pe prepar aktielman enn politik depistaz VIH an kolaborasion avek Lorganizasion Mondial Lasante. An atandan, ena enn proze tes rapid ek konsey ki pou lanse dan lopital Jeetoo biento. Lobzektif se pou teste anviron 150 dimoun par mwa. Pou ena Mega Blood Donation 2020 le 16 desam lor lesplanad batiman Emmanuel Anquetil dan Port-Louis, enn linisiativ Minister Lasante ek Bienet an kolaborasion avek Blood Donors Association. Pou ena enn lazourne internasional pou eliminasion violans kont bann madam le 25 novam, kabine finn pran not bann aktivite ki pou organize par Minister Gender Equality ek Bienet Lafami pou sa lokazion la. Enn levennman nasional pou organize le 3 desam prosin dan J&J Auditorium dan Phoenix pou mark Lazourne Internasional bann dimoun andikape. Dan sekter banker, profitabilite pe ogmante pou group SBM. Pou 9 mwa lane ki fini lafin septam, SBM Holdings Limited finn anrezistre enn ogmantasion 59 poursan so bann profi avan kreans ek tax ki finn atenn 3.7 miliar roupi. Prezidan group, Sattar Hajee Abdullah, dir ki sa rezilta pozitif la, malgre enn kontex ekonomik difisil, se gras a bann mezir ki'nn pran ek travay ki bann diferan lekip finn fer. SBM finn pibliye so bilan finansie yer. Zordi 14 novam, se osi Lazourne Mondial Diabet. Sa maladi la tous anviron 260 000 Morisien. Sa lazourne la permet sansibiliz piblik a bann risk ki lie a sa maladi la. Tem ki'nn swazir pou selebre sa lazourne la, sa lane la, personel infirmie ek diabet. Christelle Lebras. Diabet, li enn maladi silansie, li devlop li san ki bann dimoun ki gagn diabet la zot kone. Seki ankor pli grav e ki kapav ena bann konsekans bien grav. Bann sif fer per, ena anviron 257 000 dimoun ki ena ant 25 ek 74 an ki diabetik dan Moris. Se bann dernie sif Non-Communicable Disease Survey. O koumansman, mo ti bien strese. Mo ti panse kouma mo pou viv avek sa. Mo ti koumans fer bien rezim, bien lexersis. Me apre, finalman, mo retourn normal. Mo kontrol mo manze, mo fer lexersis regilierman, enn ti lamars, enn ti jogging detanzantan. Lexersis, nou fer enn ta lexersis, nou res marse tout lazourne, nou travay marse mem, parski nou balie. Nou bizin pran bann prekosion, evit bann manze. Nou kone nou kontan manze, me mwa, mo dir ou, mo kontan bwar dite dou. Me mo pa resi fer li, me selman mo bizin pran, bizin enn volonte. Selon Director of Health Services, alimantasion enn eleman kle pou prevenir oubien zer diabet. San oubliye pratik regilier enn aktivite fizik. Kone diabet, premie nou bizin fer prevansion, nou bizin fer depistaz, nou bizin donn zot tretman. E osi, nou bizin anpes konplikasion. Dan sa lasenn ki ena la, dan sak parti de sa lasenn la, se bann nursing staff ki amenn zot kontribision enorm. Nou gagn nou bann nursing staff de NCD and Health Promotion Unit ki zot al dan lasosiete, dan lakominote, dan lekol, zot fer depistaz e zot donn bann informasion voulu a tou bann dimoun a risk de diabet. Azordizour, li toutafe posib evit ou redwir konsomasion disik. Ena boukou konpagni ki travay dan sekter agroalimanter ki pe diminie lakantite disik dan zot bann prodwi. Radha Rangasamy finn desid lans li dan preparasion bann gato ki pena disik. Gras a la kolaborasion de enn dietetisienn, Tinusha Subra, ki mo finn reysi devlop sa bann reset la, pou kapav propoz a bann Morisien bann gato low sugar, bann cakes low sugar ou bann cakes ki san sik. E azordi, mo bien fier ki mo finn reysi konkretiz sa proze la ki ti tenir mwa a ker, parski mo finn trouv mo mama prive de bann deser, de bann gato pandan dezane, e forseman mo konpran ki sa kapav reprezante pou enn dimoun, setadir enn diabetik. Sa lane la, tem swazi pou Lazourne Mondial Diabet se personel infirmie ek diabet, e sa pou sansibiliz a rol inportan ki personel infirmie zwe kan zot soutenir bann dimoun diabetik. Pandan Konsey de Minis yer, finn note ki pou ena enn seri aktivite ki pou fer pou lokazion, pou ena enn expozision lor bann maladi non transmisib, enn distribision bann panflet ek bann kozri lor sa maladi la. Ayer, nou bann rezervwar ti ranpli lamwatie dapre bann sif Central Water Authority. Sa reprezant enn gro bes par rapor a mem period lane pase, kot to ranplisaz ti anviron 80 poursan. Bann lotorite pe ankouraz Morisien pou anrezistre zot pou Water Tank Grant Scheme pou kapav fer fas kan delo koupe. Shabniz Ouzia Waidali, Jalila Asenali. Dan Grand Bois, Amin Soubrati pe fer so bann louvraz dan lobzektif pou kontign benefisie enn bon alimantasion delo malgre sitiasion dan bann rezervwar nou pei. Sa misie 63 an la finn inskrir li opre CWA Rose Belle an fevriye dernie pou benefisie depi Water Tank Grant Scheme. Isi, nou gagn problem delo. Nou ti al biro CWA. An se moman, nou fer enn aplikasion pou gagn tank. Donn nou enn form, nou ranpli. Fini ranpli, mo'nn al kit form la. An fevriye, nou gagn mesaz ki bann la pe vinn livre tank plis enn laponp. Sa, li ed nou boukou. Depi nou gagn tank la, kouma dir la, delo la pa pe arete souvan. Kapav dir enn mirak. Sa enn gouvernman la, nou gagn boukou ed ar li. Si ou mem ou kalkile, ou pena delo, kouma ou pou fer? Delo se lavi, sa. Central Water Authority, an kolaborasion avek Minister Lenerzi ek Servis Piblik, pe ankouraz bann Morisien inskrir zot a Water Tank Grant Scheme pou benefisie enn sibvansion lor lasa bann tank delo. Dan bidze 2019-2020, sibvansion gouvernman finn sorti 5000 roupi, li'nn vinn 8000 roupi pou osi kouver lasa enn laponp. Si enn dimoun, li bizin fer enn aplikasion pou enn tank ek enn laponp, li vinn toutafe posib gratwitman. Si li pe bizin enn tank ek enn laponp, li pou gagn enn sibvansion de 8000 roupi, me si li pe bizin inikman enn tank, li pou gagn enn sibvansion de 5000 roupi. Li bizin rann li dan enn ofis de la CWA ou dan pe inport kel biro CAB. Ena sertenn kriter ki bizin respekte pou li kapav elizib pou sa skim la. So saler familial, li bizin pa depas 50 000 roupi. Li exklir bann pansion vieyes. Li bizin ena 18 an ou plis. si enn dimoun li ena enn tank avek enn lapomp, mem si li ena interipsion, li kone ki li ena enn rezerv e ena sifizaman de tank, de pomp ki fini allocate zis pou sa bann dimoun ki dan lebezwin la. Bann lotorite pe exort bann Morisien pou servi delo enn manier responsab. Kot nou ete azordi, nou trouve ki to rezervwar inn bese, nou ena pratik osi inn bese. Tou dimoun, nou ena enn devwar pou nou konserv nou delo. Me si nou tou ansam, nou pa fer enn zefor, me ariv enn moman, nou pou ena boukou difikilte pou kapav distribie delo enn fason adekwat. Depi 2015, pa mwins ki 150 000 dimoun finn fer enn demann pou Water Tank Grant Scheme, bann demann ki finn aprouve ek finn investi plis ki 191 milion roupi pou sa. Deor pou lit kont COVID-19, ena plis ki 200 proze vaksin ki pe fer atraver lemond. Parmi bann proze pli avanse, ena vaksin Pfizer ek BioNTech. Zot bann responsab finn resaman vant efikasite sa vaksin la dan plis ki 90 poursan ka. Analiz efikasite finn fer lor 94 dimoun ki gagn COVID-19 e 7 zour apre deziem infeksion, setadir 28 zour apre koumansman protokol. Vaksin Sputnik V, Linstiti Resers Ris Gamaleya, li osi parmi bann proze pli avanse, efikasite 92 poursan sa vaksin la finn mezire lor 20 dimoun 21 zour apre premie inzeksion. Enn nofraz o larz lakot Libi finn koz lamor 20 dimoun de trwa erdtan apre ki enn lot finn touy 74 dimoun, dapre Medsin San Frontier, dan lanwit zedi 12 novam ziska yer. Bann lekip Medsin San Frontier finn asiste trwa madam, sel sirvivan enn nofraz kot 20 dimoun finn nwaye, dapre sa ONG la lor so kont Twitter. Bann madam la finn gagn sekour avek bann peser lokal, zot ti soke ek terifie, zot finn trouv bann dimoun ki zot kontan perdi lavi devan zot. Meteo, avan nou termine, sitiasion zeneral, nou rezion pe res sou linflians enn kouran der leze, imid ek relativman so. 4 er zordi tanto, for tanpet tropikal Alicia ti anviron a 2400 kilomet dan nor-es Moris. Li pe deplas li dan enn direksion zeneral sid-wes a anviron 20 kilomet. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou plito niaze an debi de sware, avek bann ti lapli lokalize, sirtou lor plato santral ek parti es pei. Lapli pou sirtou modere par moman ek pou debord parfwa dan lezot sekter. Lesiel pou eklersi tigit-tigit dan lanwit apre bann ti lapli demin gramatin, prinsipalman lor terin elve, pou gagn botan dan lapremidi. Soley pou leve demin dan Moris 5 er 22. Nou zournal fini isi. Mersi. Ki lalimier kontign ekler ou dan tou seki ou fer. Bonn sware.